Здравствуйте, дорогие друзья! Моя песня посвящается Деду Морозу и новому наступающему году. Это я в Дубае, я еще отдыхаю. Да, я так богата, я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают, они видят мои шмотки и тупо повторяют. Путь не забывают, кто тут королева, я раскидываю бабки направо и налево. Это моя манера, жена миллионера. Мне платят за концерты, я читаю под фанеру. Эту сумку мне муж купил, эти роликсы муж купил, кольцо с бриллиантом мне муж купил, мне муж купил. Молодец, внученька. Это то, о чем ты мечтала? Да, всю жизнь мечтала попробовать башкирский мед. Наконец-то моя мечта сбылась. Все-таки Новый год это время чудес. Наконец-то у нас впервые не лысая елка, прикиньте. А то у нас каждый год была лысая. А то у нас пушистая, красивая. И шарики красивые. Но мама не захотела повесить гирлянду. Ну, гирлянда йәмһеҙ була бит. Былай и так перенасыщен шариктар менән, блядь. Елка күренмәй, одни шарики. Еще гирлянда элһәң вообще ужас. Тебе понравилось, когда мы шариками украсили, а сейчас ты говоришь, что гирлянды красиво. Понятно. Что тебе, мне не жалко, что ли? Все хотят воспользоваться мной. Киләләр ҙә миңә эшкә, чтобы свой аккаунт, блог развить. Что тебе не жалко, что ли, меня? Это манипулятор. Я не манипулятор. Как ты вот не видишь? Я тебе как со всей душой, а ты мне без души. Я к вам тоже со всей душой. Нет, ты бездушный. У тебя сердца нет. Если у тебя было сердце, ты бы работал со мной. Где ты такую работу найдешь? Это стабильность. Вот это когда были молодой, вам стабильность нужна была? Йөрөйһөң инде шаля-валя бомжуа. Асты туҡты. Кто тебя так еще будет кормить? Эвель? Конечно. Ну, кеше тапмағас, мин нимә эшләйем? Күрәһеңме, кешеләр ко мне идут, которые хотят воспользоваться мной. Ты же видишь, даже блогеры звонят мне, хотят устроиться ко мне на работу, чтобы не, перенять мой опыт и развить свой аккаунт. Это разве честно? Где мне найти? Юҡ бит кеше. А может, я тоже хочу вами воспользоваться? Я уж давно знаю, что ты хочешь много. Сын, что ли? Кем бына һине минең һымаҡ һине пинать итеп эшләтә? Берәү ҙә алай эшләтмәй. Так что цени такого работодателя, который будет тебя по утрам, кормит, поет. Бына картоф жареный ғына ашатам, күрәһеңме? Ну, һуғанһыҙ жарить там еще һинең өсөн. Вот хотела жареную картошку, я тебя жарю. Какой работодатель тебе так будет делать? Я тебе сколько курток подарила, обуви. Я тебе йөн йолҡҡостарға нәмә подарила. Отдавай мои подарки! Теге айырылышҡанда ирҙәр әйтәләр ҙә, отдавай мои подарки! Если Миляуша апай вам дарит подарки, это не просто так, знаете. Алдашма, я не такой человек. Давай, оставайся до весны. Весной уйдешь. Ҡышҡан что делать? Тебя никто не возьмет на работу, ҡышҡан. И эш булмай. Рекламалар тоже булмай. Я всех подговорю рекламодателей, чтобы тебя не знали. Новый год скоро, и мы решили Миляуше исполнить ее маленькую мечту. Приехали за автомобилем. Мечты должны сбываться. Да. Оформляем бумаги. Проекция, лобовое стекло. Вы представляете ее счастливые глаза? Я да. У нас для тебя сюрприз. О, привет! Привет. Что за сюрприз? Мой заказ пришел. Нет. То, о чем ты очень давно мечтала. За ворота сначала закрыть. Давай, давай. Мин хәҙер тайып ҡолайым бында. Давай, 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 давай. Открывай глаза. Чего? Он с номерами. Ну, сразу все сделали. Алдаҡсылар, блядь. Это тебе новый Chery Tiggo 8 Pro Max. Поздравляю. И сколько мне ее отрабатывать? Давай тебе на сутки какой отрабатывать. Катаешься? На сутки нам ваши. Ну, надо же с чего-то начинать. Постоянно меня алдайҙар, блядь. С Новым годом! С Новым годом! Риналь мне машину подарил. Chery Tiggo. Ну я не вижу. Живот мешает. Че вот? Где тормоз? Тормоз всегда левый инде теге аяғың. Ошо тормоз. Һул аяғың менән баҫмайһың, правый менән. Ошо тормоз. Әйе, А был всегда. нимә? Береһе газда тормоз Ошо, инде. ошо газмы? Әйе. Тормозға баҫ. Блин, поворотник включить надо. Тормозға баҫ. А где тормоз? Ну, мин һиңә күрһәттем бит. Бля, ошо тормоз. Әйе, ишек. А зачем меня тормоз? Миңә хәҙер китергә кәрәк тә. Ну, бата һин ниңә ҡуй. Дыға, былай баҫ. Юлға һыямы ул? Юҡ, һыймайһың. Ни юлны киң беләһең. Ну көлмә, нимә көләһең? Өйрәтеп бар. Ты мой машина Kia ауыр бара, я не понимаю. Үҙе шундай машина ҙур. А был вообще как будто летит, блин. Хәҙер мин ауылға үҙемдең тачкама килеп төшәм ошолай итеп. Альберт әгәр ҙә бирһә. Инде әллә нисәнсе мәртәбә тест-драйв эшләйбеҙ. И нифига бирмәй. Короче, дуҫтар, беҙ ни өсөн килдек ауылға? Потому что мы сейчас будем снимать вайны. Сразу бер өс-дүрт штук төшөрәбеҙ ҙә. И все. Потому что ни өсөн ауылда төшөрәбеҙ? Потому что бында беҙгә кәрәк вайндарҙа һарыҡ. Һарыҡ будет реквизит. Коньки что не взяли? Коньки что не взяли? Ужас. Очень страшно. Блин, все. Ты на коньках умеешь кататься вообще? Я вообще, между прочим, 5 лет, знаешь, как каталась? Гастеллала, беҙҙе атай гел апара торғайны катокка. Мин ем ботағы һымаҡ конькила йөрөй торғайным. Вообще фигурный движение, значит, эшләй торғайным. Ошолайтып, ошолайтып. Когда последний раз на коньках Даже стоял? Прыгала. И все даже удивлялись, что я такая толстенькая и так вот катаюсь. И все. Потом родители развелись, и я перестала кататься на коньках. А вдруг ты сейчас будешь кататься, и они сойдутся? Һаумыһығыҙ. Ух ты, дуҫтар, ҡарағыҙ, ҡәйнәм бәлмән эшләп ултыра. Вот ышанмайһың, что ул үҙенең бәлмәнен ашата ти. Бына ҡарағыҙ. И, мынандай матур ғыналар. Ә ни үҙегеҙ генә эшләп ултыра? Мин шулай бер үҙем эшләргә яратам. Әйе. Папынан да эшләп. Телевизор ҡуйып алған ҡәйнәм. Ҡалай бәләкәс кенәләр. Вот, дуҫтар, ышанмайһығыҙ, что ҡәйнәм минең бәлмән үҙе эшләй. Һа, бына күрһәтәбеҙ. Аның морозильный камераһын. Ух ты! Бына. Еще пакетта. Блин, на заказ эшләмәгеҙме? Я тоже заказ. Бына маме Альберта тип һеҙгә ебәргәндәр. Бына күрәгеҙме? Пензенский татарҙар, тушенка. Ай, маме Альберта тип торғандар. Бына колбаса. Тоже шуларҙыҡы. И бына был тегене. Деликатес инде. Ух ты, ҡарағыҙ, күпме бәлмән. Офигеть. Домашний. Еще бына домашний ни бешергән ҡәйнәм. Өспосмаҡ. Үҙе. Бик тәмле. Мин уже берәүҙе ашағам. Нимә һинең кәләшең ашарға бешерә белмәй. Ана ҡәйнәм ругаться итә. Беҙ көйҙөрә ти, бәлешен көйҙөргән ти. Не, ана нәмәләр яҙып бөтәләр. Надоел яҙҙырҙым. Весь яндыра ти. Пельмени будешь? Буду. Серьезно? Серьезно, я сказал. Пельмени будешь? Буду. Серьезно? Серьезно, я сказал. Ага. Я. Ага. Я. А папа нисек бәлмән ашай? Бәлмән. Өспосмаҡ менән бергә. Әле торт юҡ, торт юҡ уже. Әле баяғы Ринальд ашай ашап ултыра, бәлмәнде өспосмаҡ менән. Короче, вайндар төшөрҙөк. Пока ике штук ҡына төшөрҙөк. Хәҙер өлгөрһәк, еще ике штук төшөрәбеҙ. Еще өсөнсө вайнға беҙгә һарыҡ нужен был. Не. Ҡәйнәм что-то йәлләне һарыҡ бирергә. Ну вот, наверное, скорее всего, его не сможем снять. А такой интересный вайн был. Ана миңә подписчиктарым ебәргәйне. Хәҙер Айгөлгә китеп барам, чтобы узнать, где будем Новый год встречать. Так я ответ не дала. Айгуль, что, будем встречать Новый год у тебя или нет? Почему у меня? Уж тебя же договорились. Ну, мы ничего не договаривались. Договаривались. Не договорились мы. Договорились мы. Мы остановились это, Ты на сказала, том, что ладно. не знаем. Мы договорились, что мы у тебя встречаем. Потому что это. Потому что потому. Белдегеҙме, дуҫтар? Потому что... Потому что потому. Давайте решайте быстрее. Зульфиняға звонит, та һөйләшегеҙ ҙә. Что будете делать? Если приедете, то не. Меня же тоже надо планировать меню. На сколько человек? Меня баша не мин бер ашарға бешермәй уйлайһың әллә? Кем белә һине? Себе салат под шубой. Ты же у нас умеешь вкусные под шубой делать. Шубу еще это хотел с печенью. Вот, с тебя салат с печенью и с под шубой. По две тарелки. И компот. И компот. Компот четыре штуки. Выпивку с собой несите. Мы вообще не приедем, тогда ты нет. О, миңә ҡәйнәм күстәнәс бирә. Манты. Тыкванан эшләгән, короче, манты, дуҫтар. И почему-то оҡшатмағандар. Юҡ, эсәктән үҙем эшләйем. Ярай, эшләйем. А вдруг папа ашайым тиһә, юҡ. Мин бит өйҙә ятам. Рәхмәт. Мама миңә эсәктән манты бирҙе. Рәхмәт. Рәхмәт. Ярай сығып торма, һау була. Марина. Спасибо большое. Миңә мама бирҙе манты из тыквы и манты из ливера. А һиңә бер нәмә лә бирмәне. А мне уже давали. Һиңә давно уже дали мы. Ничего себе. Рәхмәт, ҙур итеп. Пока. Икенсе йыл күрешербеҙ. Миңә массаж яһап килә. Кем? Сиденье. Хочешь такую машину? Мин кәрәк булмайым һиңә массаж ғына Һин эшләп. өйҙә түшәмәйһең барыбер. Ну, бына һиңә ошондай машина ал да рәхәтләнеп массаж итеп тик йөрө. Ну, люк шәп. Ошондай люк кәрәк инде миңә. Знаете, что сам подкупает то, что 7 лет гарантии дают на эту машину? Бөтә кеше тар тар тип йөрөй китайский машинаны. Тар түгел дә һуң. Или был үҙе модель шулай микән? Chery Tiggo? Салоны хәтәр матур я шуны. Самое главное еще теге музыка, звучание обалденное. Прикольная же машина вообще. А что все так говорят? Китайский, что-то не очень. Ну, вообще, это просто изначально стереотипы сложились. Я вот сейчас тоже на китайце езжу, вообще кайфую. Вообще, все есть то, что в дорогих премиальных машинах. Ну, ҡара, Все функции. вообще. Комфортное вождение. Меня больше всего на шок. Ну, Вообще они так как- легко прям уже еңел не то переключаться это. Вообще Знаешь, как классно. они сделали круто? Вместо того, чтобы изобретать что-то новое, они выкупили директоров разных крутых фирм. Мерседеса, Вольвы. И просто их наняли на работу, и они им сделали коробку, двигатель, дизайн нарисовали. И поэтому и собрали все самое лучшее в одном автомобиле. Нифига себе, блин. Бына Эльвиналар тоже шундай машина алғандар түгелме? Да? Да, Эльвина сто. М. Тоже вроде шундай. Вообще классная тачка. Блин. А, бер ҙә йөрөп ҡарағыһы килеп йөрөгәйне. И вот, короче, я захожу к гинекологу, да. Я говорю, мне надо срочно, срочно, говорю, пожалуйста, товарищ доктор, посмотрите, что там у меня. Тим бит инде. Һәм теге әйтә инде. Ну ладно, заходите, ти инде, ложитесь. Я говорю, быстренько посмотрите, прямо ужасно болит. И он, короче, раз такой посмотрел и говорит, этот, я не знаю, что у вас там, говорит, но вам срочно надо к врачу. Говорит, прикинь? А я такая говорю, в смысле, а вы кто? Тим бит инде. А теге әйтә инде, ну, я вообще-то здесь стены крашу ты. Представляешь, ну, вообще какой-то странный, блин. Это, оказывается, штукатур-маляр был. Короче, бер нәмә һөйләйем, дуҫтар. Мин теге Рамил ҡустымдарға барып ҡайттым бит инде Мәскәүгә ҡунаҡҡа. Ну вот, короче, мин ҡайтырға сыҡҡанда тегеләргә әйттем инде. Беҙгә лә ҡунаҡҡа килеп сығығыҙ. Тинем инде. Ну, кеше ҡайтҡанда гел әйтә инде. Хәҙер һеҙ беҙгә ҡунаҡҡа килегеҙ тип. Мин вообще-то шаяртып ҡына әйткәйнем. Тегеләр восприняли всерьез и уже ҡунаҡҡа килә беҙгә. Представляете ме? Вообще даже бер аҙна ғына үтте. Бер аҙна ашыу ғына ваҡыт үтте. Они уже едут в гости. Вот. Ах, лучше улай тип әйтмәгеҙ ҡунаҡтарға. И вот хәҙер Альберт уларға ни балыҡ коптить. Представляете? Мин картошка бешерергә ҡуйҙым. Еще аш бешерҙем. Блин, вообще мин шаяртып ҡына әйткән, между прочим. Как можно мои слова воспринимать всерьез? Вообще не знаю. Они же знают, что я шутник. Могли бы понять, что это шутка. Кто звоните? Һинең поклонниклар звонит. Ну, ну-ка, ал әле бер бисәлер инде, йә. Скинули трубку. Ха, улар күреп ҡалдылар ҙа, мин уларҙың эргәһендә, Альберттың эргәһендә. Сразу. Каюмов Булат тигән әйбит. Каюмов Булат нимә кәрәк ул? Ау тигәнме шул? Ай, я твой фанат. Это һиңә яҙалар ҙа. Ҡара, я твой фанат. Я твой фанат. Ҡара. Каюмов Булат. Ал, нормально әйтеп әйтәш. Алло. Сразу скидывайте. Ҡара әле. Ҡара, һиңә звонить итәләр. Мин Ҡара әле, егеттәр миңә звонить итәләр. Егеттәр, прикиньте. Ешь. А может, ҡарттар это? Ну, надеюсь, что ешь. Так, что вы делаете, Альберт Наилевич, расскажите, пожалуйста. Я играю в догонялки. Ну, нимә эшләйһең? Я күрмәйһең уны, балыҡ жарып әйтте, блин, коптить. Короче, дуҫтар, бына костер разжег Альберт. Бына бер әле бындай бер ни, коробка ҡуйған да, шуны яндырып ята рәхәтләнеп тороп. Что будет у нас? Терпух. На ужин? А? Яҡын килтермә, терпух. Нимә яҡын килтермә? Ҡыҙҙар һымаҡ машинаңдан оялып йөрөйһөң. Бына ошо табаны Альберт һатып алды, илай-илай балыҡ жарытам тип. И нифига ул табала балыҡ жарытмай. И тутыҡтырған. Бына нисек тар был тутығын бөтөрөргә. Мин йыуырға тейешмен. Бына бер таба, бына икенсе таба тора бысраҡ килеш. Бешерә, бешерә лә артынан мин весь йыуам. Бөтөн нәмәһен. Йыуам боғомдо, весь мин йыуам, между прочим. Күпме тора ошондай коптильня? Внимание, дуҫтар, хәҙер Миләүшә минең башымда ашай башлай. Хәҙер белмәйем, электройды. 3000, 4000. 3000, 4000 коптильня. Ну, һин уның бәләкәй торпедаң тора 5-6 мең. Был нормальный металлдан эшләнгән ине йөрөйҙөң. Был ҡыйбатыраҡ торорға тейеш. Әллә нимәләр алып бөткән бер балыҡ жарить тип. Коптильняһы, ҡарағыҙ, 3-4 мең тора. Әле бындай паровоз алған тоже. Бында ла коптильняһы бар. Әле бындай таба, сач, гриль алған. Еще был табаһы бысраҡ тора. Күпме әйбере бөтәһе лә бысраҡ. И шул жарить итә лә, шуға инеп китә лә балығын рәхәтләнеп ашай, ә мин бысрағын йыуам. Ой, о, красота. Ҡарағыҙ. Ап коричневый. Бешкән, походу дела. Бер ашап ҡарайыҡ. Емермә, матур ҙа. Ә ни бешергән мин аны? Ашарға бешергән мин аны. Ҡарап торорға түгел. Ну, көтөп әҙерәк һыуынһын әҙерәк. Емерлә. Теймә башларға һыуынырға тейеш, шуны алыр кәрәк. Ә эҫе алһаң ул емерелә. Пускай стынет там. Алып ҡуйырға кәрәк. А? Алып ҡуйырға кәрәк. Ергә ҡуй әҙерәк торһон шулай. Крышканы асыр кәрәк, думаю. Ничего не умеешь, даже балыҡ коптить итергә өйрәтергә кәрәк. Вот, молодец, хорошо. О, астағфирулла! Что за фигня? А? Ох ты какая. Короче, тегеләр килделәр. Я хочу их разыграть. Ҡапҡаның ишеген бикләнем дә и асмайым. Посмотрим на их реакцию. Китәм. Тауышланма, тауышланма. Тауышланма тиһең мине, пожалуйста. Кем кеҫәһенән носки алып ала? Шуға минең носкием юҡ тип йөрөйһөң. Тауышланма тине мине. Кто там вообще? Нас дома нету. Мы таких, как вы, не знаем вообще. Что вам надо? Свои. Нет, не свои. Мы вас не звали. Мы вообще шаяртып ҡына әйттек. Приезжайте в гости. Мы не Понимаю шуток. Вот надо было сразу сказать, что это шутка. Мы не понимаем шуток. Я передумала. Давай в баню. Ҡайтып яратып та өлгөрмәнем. Былар таптырҙашып килеп еткәндәр. Представляете, дуҫтар, вообще я в шоке, блин. С ними шутить нельзя. Никакой неделя, бер аҙна үтмәне. Яратып та өлгөрмәнем. Маленький пончик. А он какой мой красавчик. Давай. Полоска носкиларын баҫма, сразу ошонда баҫығыҙ. Как ты вырос, да? Ты нас ждала? Ты нам стол накрыла? Ты что будешь, рожки будешь? С мясом или суп? Ты попробуй сначала суп. Нет, попробуй сначала суп. Очень вкусный. Картошка с рыбой есть. Картошка с рыбой есть. Она не суп. Ты просто мои супы не пробовала. Ты желаете пробовать умеешь. Нормально, не ваша. Это шедевр искусства, нормально. Давай, ал. И рожки лохалами. А я береһе китә, икенсеһе ҡаса. Алға. Һин бер китә ашап өлгөрҙөң минән башым. Ой, юҡ, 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 Ибраһим, юҡ. Это Уфа. Это Уфа, детка. В Уфе суровые люди живут. Это в Москве изнеженные все. Сок разбавляют горячей водой. You are bad. No are bad. На, Айгөл, эсеп ҡара. Бөтәләр дегустировать. Балалар менән сыр сыр алдым дуҫтар, бөтәләр. Атай сәһә дегустировать торсаға. Мин Рәмилгә инде футболка подарок иттем. Ул ҡыҫын футболкалар кейеп тик йөрөй. Бына мин уларға аға ни яңы йылға. Ҡорһағына урын эшләргә. Әйе, супер рәхәтләнеп ашаһаң. Как рыба. Тәмле булған аш. Аш тәмле. Үҙ тәмле. Мин һеҙгә вообще-то баяғы шаяртып әйткәйнем Мәскәүҙә, что килгән ҡунаҡҡа тип. Ничек так быстро проехали? Ну, пока не передумала. У нас есть традиция. Каждый год с друзьями под Новый год мы идем в баню. Ну что, мы катаемся в Абзаково на лыжах, где просто про фильм там это есть, с легким иронией судьбы или с легким паром. Там, там знак, у нас есть И вообще традиция. шым һөйләйһең, Рәмил, һине ишетелмәй. Мы едем в Абзаково кататься на лыжах с друзьями. Ты башы, блин. Мин просто всегда Айгөлгә удивляюсь. Теге, ну, һәйбәт ашай бит Айгөл. И нифига һимермәй бит, ә. Бер грамм. На самом деле, Айгуль, знаешь, что учит? Она кушает долго, но мало. И вот Да? из-за того, что долго ест, кажется, что много. Я тоже так раньше думал. Ну, ҡарайым. Я, Я тоже раньше так думала, ты, Айгуль. Хорошая стала. Хорошая. Ты сок не будешь, что ли? Кит әле. Һыу торманы. Ана ҡасырһың. Нельзя. Дома свою диету будете держать. Будут. Удивительно. Удивительная. Ага. Ложкой снег мешая, ночь идет большая. Что же ты, глупышка, не спишь? Спят твои соседи.